guys, hey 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 agi kita itu. So video aku sehari tu adalah random video. Terus sebenarnya uh, kita nama teka gaga aku. Sebenarnya hari ku sehari tu sedang tidak baik-baik. Tapi hidup kena diteruskan. Ha, begitu. First of all, kitai ka ngemas tu lah endur ku gali endur ku nyabak tadi tu. Ditu pun sebenar agi ka nyabak tapi lagi lah galau ke malam lagi. Yes, kitai mesti galau-galau enda enda ulih all out. Enggai keluput lagi. Kemas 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 kemas. Kemas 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 kemas. Okay, selesai mengemas. Selesai mengemas benda tadi. Ngambil lighter. Dan nya aku ka makai, ka ngirup. Laban ari ku dani tadi ku nadai makai, ku nadai ngirup. Pengawa ku nyabak aja aja. Lelak lah idup ke tu. Sumpah. Tapi ka mati, tapi ti ti mati ke munuh diri nya bedosa. Jadi nggak bisa hidup kena diteruskan. Yes, jadi untuk aku memenuhkan hari-hari aku sehari tu, aku decide untuk ngaga video tu lah, video vlog tu. Aku berapa hari tu? Sudah jam lah. Diatu pukul tiga lebih baka nya. Tu adalah ai pertama aku untuk ke sehari tu. Perut ku lapar. Tapi ku nadai selera ka makan jadi lebih. Sesedap ke tempo tu sebenarnya. Tapi lah aku nadai selera. Macam mana lah. Kadang-kadang hidup tu memang terlalu susah liku-liku. Semua orang bisi kesusahan masing-masing sebenarnya. Tapi apapun, hidup kena diteruskan. Sagi ulin sebut, hidup kena diteruskan. Yes. Mayuh mata karun dia. Ulih ka? Ulih ka enti ku pause macam pause ba telefon nya deh. Ari berunding. Ulih ka enda neh. Malas lah aku. Nibuh lah aku makai sehari tu ku diet sehari tu. Ti ku dah bisi selera baru ku makai. Yes. Tadi indai ku bisi ngasuh ku ngagai langkau kebun. Jadi ayo lah ngagai langkau kebun mari leh. Tapi sebelum aku ke ngagai langkau kebun aku ke ngaga ai teh dulu ke bekal aku deh. Aku nadai ada makai apa just in case aku bekebun lagi tiba lapar. Ya begitulah. Jadi ayo lah kita me me me, me apa mah mengaga ai teh. Yes. Mengaga ai teh gitu. By the way, aku salah api pasangku ke masang api tu. Tapi apinya ni pasang. Sekejap. Yes, yes, yes. Tu yang kita ikut sebenarnya. Kita bisi duit itu. Betul ngau kap. Oh, dia dok kita kasih kita dia dok. Ah, ha, ha. Sudah kan bisi. Cuma lighting yang nak cun lah. Nama hal kita perlu hidup susah sedangkan kita boleh hidup senang. Nama hal kita perlu mayuh yang sedangkan kita udah stop berunding. Nama hal perlu bisi ijazah baru ulih berjaya. Baru ulih diiktirafkan sebagai seorang yang berjaya. Ke mana aku masuk Giat Mara? Aku rasa mana aku masuk Giat Mara? Giat Mara even ya ukai taraf-taraf ijazah tapi yo yo adalah sekolah skills. Dia tu kan mostly orang memang meli skills. But I mean enti orang ambil nagawa kan sida iya akan hai ketiak saya. Sida iya akan um, meda nempu skill, taraf skill. Enggau experience. Yeah. Like that, like that. Kalau macam saya, saya terpanggai satu subjek. Jadi saya kena extend satu sem lagi. Itu pun kalau saya mau extend lah. Kalau saya tak mau extend, saya masuk Giamara. Tapi, tapi saya tak boleh, tak dapat, bukan tak boleh. Tapi saya tak dapat sijil, eh, tak dapat ijazah. Kalau saya dapat sijil skill je. Jadi kira macam sia-sia lah saya 3 tahun tu saya sekolah, saya belajar dekat dekat Unimas. Ambil apa apa subjek benda lah tu. Apa nama subjek tu? Linguistik apa entah nama dia. Tapi tidaklah sia-sia juga. Saya cuma tak ada ijazah. Sebab satu subjek saja. Tapi pengetahuan ilmu tu saya banyak dapat lah. Dan saya dapat kawan. Tadi saya menangis sampai sampai satu rumah panjang ni dengar, tapi tak jadi lah. Malu saya. Mangga video tu kayak kena aku apa judge diri pun, tapi memang perlu di judge pun. Laban nang lo pandai, apa lah boleh buat. Siti lah, Siti gila ban last sem tu tadi. Mayu mai benda yang macam dugaan yang cross the limit ke orang putih. Tapi kita boleh membanggakan apa indah kita enggau another skills ke orang putih. Dia tu persoalan terbesar bagi aku. Nanti kita boleh nyawa-nyawa lah. Perlukah aku extend sem untuk meneruskan ambil ijazah? Atau aku berhenti dan masuk Giat Marau ngambil sijil? Tapi untuk aku memang ada boleh baik sekolah lagi untuk aku tu. Mai blok aku gitu. Madamat gitu. Jadi aik kita dah siap. Yes, aik kita dah siap. Kita mendoakan aku bakal pucat. Yes, aku kurang darah. Aku sejenis manusia yang kurang darah, guys. Eh. Jadi kita ke kebun. Tapi aku tadi aku besi anak buah aku. Aku mai aku ruai. Nanti ya keruai lagi. Nah, jadi aku ke kebun. Nanti ya nak keruai ke kebun ku. Yes. Let's go. Let's go, kita ngechat-chat dulu. Let's go bebe. Kita ke kebun, ke kebun. Kita release tension. Anak nyabak-nyabak. Nyabak selalu nyabak is not good. Apa yang ini aku menurut sih kata tadi tiba konyol. Jadi sayanya harus menggunakan kereta. Yes, like that, like that. Let's go, let's go. Jadi dia tu aku dah dalam kereta, guys. Abang tu sekata kena dua ayo, jadi aku terpaksa lah ngena kereta ke kebun. Kebun ke mana jauh? Oh. Lupa ke mana ke kita. Dalam video tu, sepanjang video tu aku akan guna dua titik bahasa, which is bahasa Melayu enggak bahasa Iban. Yes. Sorry nanti bahasa Iban ku jaya. Aku umpu Iban memang ji lah sebab. Jadi kamu semuanya lagi aku nyambung vlog ku baru nanti aku datang berkebun, okay? Bye bye. Tu aku dah datang berkebun. Langkau kebun. Betul, langkau lama kami sebab lah. Kita dah kereta sabar ye. Teto memang kamah leban. Tu kereta kebun. Ye ye de. Sone sone. Let's go guys. Let's go. Okay. Sone sone. Pun getah kena. Cai dah. Nyok dah yo kok. Sone sone. Itulah pengamak seduai suluk. Entai tiang getah. Apa nama pokok getah? Bisi ga ai tapi ngerejang tengah hari memang la iya nadai ai. Tu pegat pegetah. Seperti kebiasaan memang akan main api tidak ke kebun. Yes. Ini adalah satu kepuasan. Ish, ish, ish. Motor siap tu aja. Api, motor, api. Gatal deh. Boleh tahan gatal apa nyamuk? Boleh tahan gatal. Sone sone. Ih. Ang nak kereta pulai nak tersekal. Kunci apa? Kunci rumah. Yo sudah pulai ke rumah, me. Ah? Sudah pulai ke rumah me aku. Oh, kunci kereta. Kau baik ku pulai nama lah kena dua pulainya. Apinya nyadai berbanyak. Nah, tadi motosikal ya nih. Tadi terima kereta, tadi motosikal apa? Kaki lu. Apa yang ada berumah? Tapi kan aku nadai mai kunci rumah. Kunci rumah tinggal berita tadi. Jadi nanti apa yang ini aku datang lah. Yes. Tapi dua ngaruh lo. lagi kok update baru guys. Nama aktiviti aku lemai lagi. Selalu ya aku lemai-lemai aku meda sunlight. Bak kata anak buah aku sunlight. Sunset sunlight. Hmm. Hai guys, aku lupa ke update nama pengawak aku lemai tu tadi. Meeting kami meeting. Jadi aku ke update lah yang madah kami benar meeting. Persatuan-persatuan single single senyawan tu meeting. Ban. Ah ah ah. Kita udah. Ban. Ai ku Tikai kawan lembok mana? kayo, tikai lembok kayo. Nya lah kita. Asai ko nandai ko nganggap nga bukai lepas tu. Selain hari tindo wa, yan adalah. Nak tu aja eh, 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 aku sih cerita lucu. Nak tu aja vlog kita untuk kali tu. Uh, pergilah aku vlog baru lah nanti aku rajin. Okay, bye. Jangan lupa subscribe, komen, share.